An ajolo in, an ladit di Ben, nino ma tye ni an atye i Tax Center, man kono Tax Center ko tye Gulu City ma inongo ni gin ma tye ka timme i Tax Center i nino ma tye ni en obedo video shoot. Video shoot ma tye ni kono Man May Beach Films en aye tye ka timone. Wer ma kitye ka makone kitye ka mako wer pa Kay Dada man wer tekwaro kikome. Ci wiye wiye abibedo ka nyutowu jami ma obitimmeo. I kin jami ma abinyutowu-ni en aye obibedo i kine myel tye iye man kono kit ma en obedo kwede ma nongo kite kitye ka mako vidio ma mege kenyo abinyutowu process-o weng acel acel. Kit ma itye nene kwede i background ma mega inongo ni Kay Dada obedo dong tye ka timo part ma mege ma nongo i kamera kenyo Omera Caesar en aye tye ka yubo vidio pa Kay Dada en aye tye ka makone i nino ma tye-ni in ma kono imito vidio ni bene okati maleng in lawer ma tye kenyo tim ber ni ikubbe ki Omera Caesar man me Beach Films tic cinge leng tutwal an apwoyo matek me nenowa wabimedde ki nyuto jami mukene pat mukene kun nongo tye ka bino. Kombeddi eni dong an atamo ni ca ma dong rwatte ni omyero an bene alok ki oluma ni eni man ladit Kay Dada. Kong Kay Dada ni kong tyen lokke ni ngo? Gin mo ma winye wek odadde adada ni in nyinga kama eni in dok icako ki nying pingo? Ok, ineno Lakwed TV me acel apwoyo kong in aye. Apwoyo, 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 apwoyo. Yes. Ya, nying ni Kay Dada ni, ah, nying eni pe otwi ki ka mo. An an gira nyinga eni pe agambo ling ni a luwer kono ka mito wer ci cako creating nying mo. Nying ni Kay Dada, Kay ocung pi klama. Oh, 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 oh. Ah, Dada onyo dada nying eno ni nying ma tye i tekwaro gangwa ma an keken ku lutino teka kinywalo wang ma nying mono obedo wang ma nying mono obedo dada. Kor kong onongo awaco gin moni ma pe owinye mamit tutwal. Wun ludito ma wutye ka nena kenyo ma wua ki i famili me dada man lok me ngala ma wan waloko wa ni ked ki dada ki kakany gin mo mudade pe otimma kica. Yeah, so nying ne dada ni uh, my granddad nyinge obedo dada uh, ngat munywalo an bene nyinge obedo dada so i kare ma an acako music atama wai ah so nying eni ma dong nongo dong tye kite pien nying ni dada ni babana omiyo i kom an ni in bene ni latin actually nyinga aye kimiyo nongo pud atye ic nongo pud ape woko Babana owaco ki mamana ni, Latin me ic-ci ka kinywalo anyaka nyo awobi, nyinge obibedo Dada. Co i kare ma kinywala an, Lubanga otimo tawa ni abedo laco. Co ma abedo laco, nyinga dong obedo Dada. Ento kine mogo kadi bed ni alworo tic ki nying-ngi, ento dong ma dong an dong adit ma dong angeyo koma, Ma dong angeyo dong ni gin angeyo gin marac ki gin maber, acako tic ki nying ni Dada. So nying ni Dada obedo nying ma tye i kom family wa ma pe agamo ling nying mo ki woko. Yeah. Ber. Ber tutwal. Uh, werni beco tutwal. Man amito apwo iye. Kwo dano, pwo dano ma pud kwo. Uh, man gin ene-ni pire tek. An amito apwo in werni tye mabeco. Ma an ikoma li eni wer ma mege atuko tutwal i ot bota bene. Wer eni ni neno ma mege tye i kom wer li eni tye nining? Ok neno na i kom wer me aniye ni actually this song amito ni obed wer ma oweko video ne kit ma atye mako kwede amito ni obed pat wa ki video ma naka jwi mukene atimo gi. Neno na i kom wer eni. Gin muweko video ne tye weng bene mapat-ti, at least amito ni gubed gin ma tye different wek orwatte ki message ma tye i wer ki dong wek dong dano ka gineno ki woko wek guwiny ni gin ma latin-ni owero-ni tye true oweko that way ineno video ne wamito bene ni gubed true yeah. So eni man pud atye timo myel story line ne bene tye? Story line tye. Dong otyeko be? Story line pud peya watyeko, just eni pud watye timo myel. Yeah. Ber tutwal. Iwinyo ki bot nyeri en kikome. In wan ki kidi, pud interview tye madit pien wamito waniang in wii nono, in gwoko nyo dong kabedo pongo, ibedo kwene, imwoco ningo, Kadi bed ka ititowa ka mogo ma nying mogo ka ma kite oa kwede, but pud wamito ditele. Lakwed omyero okwed to cocokke, Ento gin ci acel, wabiloko iye. listen, gin acel Eya. ma ka awaci wubalo Yes. wiyo, Aha. in inge ni Ucai Mhm. kom omera madite. Eni weng lakwed obinongo An dong. amwoco en ma Ucai mwoco-ni. Man makwar-ni. Ah, Ucai dok mwoco makwar. Ucai mwoco makwar. Ah, ca pe iye. Ucai mwoco makwar. Ci dong ka kenyo an wabiniang iye lacen. Ci an ladit Dipen, nino matin-ni watye i Tax Center en kit awacwu kwede kun nongo vedio shoot pa Kay Dada en aye tye ka timme. Kombeddi-ni ye wek akwany Ceaser ka akel kong wek apeny ngo kikome ma en tye ka timme-ni. Omera Ceaser, an apwoyo matek. Yes, itye lakwed TV kombeddi-ni, man omyero ingeyo. Yes. Pe adok ature atura. Apwoyo omera, yeah. Apwoyo, apwoyo. Now, ngo ma in itye timone kombeddi pien atye ka neno itye ka cimo piny ata ingeyo ka calo wan kwan gin dong pe waniang ngo ma tye timme kikome. Yeah, right now uh, watye shooting uh, video pa Kay Dada, kilwongo ni Annie. Uh, dong wacito uh, right from aneno odiko, we started from then. Uh, then kumbe watye i session mukene watye timo dances. Uh, this is uh, lakubo ku wer maber mada. Okay. Mm, it's a very nice song. Uh, pwony diro iye. Okay. Yeah. Uh, mm. Kong kong amito apenyi, iwa icako wa ki gidiko. Man pingo wa ki gidiko ni? Yeah, uh, Kit me video tye cawa ki cawa me timo gin moni then session me jami weng tye then odiko wabedo i cawa me me shooting dances ma onongo pat ki eni watye tic ki dances madwong adada i video eni lumyel madwong so cawa ni group me lumyel mapat aye obino wamito obed a wonderful video so nongo odiko odiko ni nongo cawa ne rwatte ki jo moni cawa ni ki gin ma gin gitimo bene ci watyeko cawa ni watye Gurup man me bulu dong. Ci man pol kare gin ka ma eni olo to kadi iwayo ocakke wa ki kidiko ma nyo nongo jami mogo calo kec gini bene dong donyo i program. Eni wutimo nining? Botwa calo me Beach Films watiyo hand in hand ki wegi project. Ineno gupu ma joni tye tic kwede pe gupu mo me tic ki kec yo man feeding obedo muromo giweko gucamo guyengo matek so wek ineno gupu me myel gitye maber. Ki bene ingeyo ca kene bene ka dek acam iyengo tutwal kono odec bene goyo ki gwoko nyo bur icube gi ono itamo ni. Ineno lutino nursery we giweko gimato nywak ci kong gibuto manok ka gicito i ot kwan. Eni aye watimo kumeno bene. Wek kong giyeng, giywe, gitemo tyen ka kero tye ci gicito i bar. So man iketo categories adi? Man kor shot mene eni kor ngo gini eni gimyelo type myel eni itimo gi nining? Macalo pi matinne ni. Pi matinni pien type myel eni pat ka ineno lakubo kub mukene ni same beat but myelle pat. Caa ni watye donyo i myel ma dong tye myel usual myel mukene mostly kit ineno tim kwede i traditional calo traditional gin type of video myel bedo mapat that's why ineno cak kene wabedo atimo awobe kene wabedo atimo anyira kene we want that gine myel moni onyute papat you get eh So wek anen watimo kumeno. Yes. In ma pol kare gwok ineno May Beach Films, May Beach Films, ngat ma pol kare timo jamine en anyeri eni-ni. Apwoyo matek. Man cal mabeco ma in ineno videos mabeco ma kati ni man weng Caesar en aye kati is behind every single thing. Wek bene apo wi cit i YouTube iyeny May, uh, May Beach Films icit i subscribing i YouTube channel ma mege. Kombeddi dong olo dano tye cocok almost 4000. Tim ber, wan wamito 5,000 or more by dwe manyen. Man en ka ma watye ka timone. Kit yo acel ma in dong iromo julowa kwede bene en aye eno. Apwoyo matek, apwoyo lok kweda. Yes, ticci leng, medde kwede. An dong abibedo ka lipi ki i ngeyi. Ca mukene dong in igine, an agine, ci dong eh, langat moni kiwaco gwok ki kamera. Eyo. Pol kare aneno dano giloko ki luwer ento pe giloko ki lumyel. Nino matin-ni, an amito ka alok ki lumyel eni. Me acel, apwoyowu tutwal. Aneno myel myel maber. Pyewune bene pud pe rac tutwal. Abren, itye nining? In dok angeyo nyene anguko wacone oyoyoto. Eno bene angeyo nyinge bene anguko wacone okoni. Ento kor kong abiwaco pa eni bene. Wun wutye nining kany? Me acel apwoyowu. Wan opwoyo ngat mo keken ma tye ka nenowa. Cwinywa yom mada pi gin ma watye ka timone pien pe wamito ni kakawa odok cen. Wapwoyowu matek, walegowu ni wumedde ki cwakowa. En aye legawa keken. Iwinyo ki i doge kikome, medde ki cwako. Welsi bin kany. Aa, bin, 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 bin. In icako weyo kamera ni. Aha. Nyig lok acel aryo mo bot jo ma gicwakowu pol kare. Ok, an atamo ni apwoyo wun jo ma tye ka nenowa. An kong kit iwinyo kilwongo kwede mega kilwongo ni Welsi. Dok nen calo tyen me acel aolo to tin kit abed dok gang nongo cwinya yom. Olo to me nyuto lumyel ka pol kare kanya awoto iye kimaro nyuto luwer pe kinyuto lumyel kun lumyel aye supporting luwer weko olo to luwer cate ci an apwoyo matek. Ber, in me maro tekwaro joni eni-ni, wukonygi wutyel korgi maber adada. Bina kany. Itye nining? Atye maber. Apwoyo. Ber. Uh, gin ango ma in itye ka nene ma dok tye itimo gwoko nyo mapapat ma lukke ki wer eni? Jami mogo mapapat peke ento dong alego ni kite dong ikelo wa kany wek wan wanen ka mogo ni alego ni imedwa kit Tim ma in itye ka timone-ni wek iilwa ocitwa anyim. Weko wacu joni eni en giweko vidio kati maber. Wun luwer ma tye kenyo bene wutim ber wuculgi maber ba. Aya. Man man kono dako pe kodo anongo mo ki kakany. Bina ka en. Bin bin bin. Yes yes. Uh, Titta kong ma imito iwacone nino matin-ni. Ber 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 pe balo. Nge mo wai ngo cecek pe two ko. Eyo bin ka. Pe tem. Bin eyo. Aha. Nya kilwongo ni lakaro be. Pol kare dano lwonga ni Rema. Ah, dano mukene tye ma gingeya ento pe gingeyo nyiya. Giweko ah nyako moni ca, nyako moni ca macek-ki eh. Gingeya mere pi cekka ki dong giweko nyako ca. Eni rwom ti kwede. Eni rwom eh. Apwoyo apwoya weng gin Rubanga omina. So an tin cwinya yom matek adada. me rwatte ki lumyel luwota, pol kare pe kiminiwa chance eni me lok kit eni-ni. Tin aye bene acakina me cung i nyim dano kit eni, jo ma tye ka nena ginena koni jo amiyo lok mukene gimiyo i kora lacen ma nongo dong wan pe wuneno enoni in aye ibidwokiwa lok ma kumeno. Co atami ape ki lok mo mapol tutwal amito apwo lawer keda ada. Wer muwero owero wer pwony matek adada so ape ki lok mo mapol yomcwiny keken aye tye atamo apwoyo amoro lwak weng ma gitye ka neno wa i cawa ni. Ber tutwal an apwoyo lakari. Man kono music video me ani bikati cokcok-ki i May Beach Films. An apwoyo matek. Medde ki neno Lakwec TV ka pud peya i subscribing, tim ber i subscribing wek nongo imedde ki neno videos manyen ma bino boti. Wi bene pe owil ni i ceng abicel ducu nicakke i caa aboro o kwede wa i caa apar me kityeno nongo wan watye i Radio Patches kun nongo watye i program me lawala pa lwak. Wakelo boti live i Lakwec TV. Man eni lok me tela, lok me cung i wi bye. Jami ma yelo kumal me Uganda kakany nyo jami ma nongo lukke ki dongo lobo gin mo keken. An apwoyo matek ladit Ben mede ki neno Lakwec TV.